Hello, my name is Joonas. I'm a native Finnish speaker from Finland. I'm living at the moment in Czech Republic. And I'm here in iTalki to teach you some conversational skills and speaking skills. I hope you will get the best out of Finnish language. Moi! Mun nimi on Joonas. Mä oon suomalainen, mun äidinkieli on suomi. Tällä hetkellä mä asun Prahassa ja palan innosta opettaa teille suomea. Nähdään. Moi moi.